Ramsung ramleng in The Chin Post rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tucu thawngpang ṭha kan van chim lai i Iran nih Qatar le Iraq i US ralkap hmun a kah hnu tlawmpal ah US President Donald Trump nih a Truth Social media i a van thanhmi ahcun Iran le Israel nih kahdaihnak tuah dingin an lung a tling i cucu US lei caan in June thla ni 23 zan zanlai kan ti lai cu zanlai in ai thawk dingmi kha a si. I kahdaihnak hi suimilam 24 chung ngeih ding a si i cu 24 chung hi an van ngei phot lai i Trump nih a chim ning si ahcun hi 24 lawng a si loin hmailei ah Iran le Israel he zeitik hmanh ah ral an si ti lai lo tiah a chim. Fawinak an chim si ahcun 24 chung lawng kha si loin kahdaihnak taktak i kah ti lo dingin hnatlaknak taktak kha an ngei kho lai ti kha Trump nih ruahchannak a ngeihmi kong kha social media ah khan a van ṭial i cucu media vawleicung media kip nih khan an van chim cio an van ṭial ciomi kha a si. I khuaruahhar ngai simi pakhat cu tutan ah hin Iran, Iran nih Qatar le Iraq i US ralkap hmun a kah lai ah hin an kan theihter ta ti President Trump nih an kan theihter ta ti cucu ka khuaruahhar ngai. Zei ruang thla si hnga Iran nih hin a kah ding si ahcun zei ruang US theihter hmasa lo in a kah ko a kah ko hnga lo. Zei ruang dah Iran nih hin US hi Qatar le Iraq ke na ralkap hmun ka kah lai hi tiah zei ruang ah thla theihternak a tuah hmasa hnga ti kha ka lung a hriak khi zei ka thinlung ah khin khuaruahharnak he nganpi um. Iran nih hin US hi US hi a thin hunter le a vei hi cu a ngamh taktak lo ruangah a si kho men. Cun US a theihter hnu i a kahmi kha vawleipi zoh dawh ah vawleipi zohnak le veinak hmuhnak ah khan a Iran nih US hi a lehrul ve ko ti i ti sawsawhnak men ah a kahmi hna khi aa hloh cu a lo ngai. A ruang cu Iran nih US a theihter hmasa tikah an kahmi kha pakhat hmanh kha an hlawhtlinmi kha um lo. Van boruak ah khan US nih khan an hrawh khawh viar, an kham khawh viar hna. E, cu tluk cun US huham kha vawlei cungah hin a ngan ti khawh a si. China te hna, Russia te hna ram ṭhawng an si kan ti ko nain annih nih cun buainak pakhat khat kha an tlangtlak kho lo, an tlangtlak bal lo. A ngai kan ti si ahcun Kawlram zong kan buai i Tuluk nih ṭha tein tlangtlak sehlaw a ṭha dingmi kan si ko bu ah Tuluk nih daihnak le remnak ding ca tlangtlak loin amah hlawknak le miaknak ding ca lawng kha a zoh a zoh i rian a ṭuan tikah kan ram zongah atu tiang buainak a umnak kha si. E kha bantukin Russia zong si ko, Russia zong Iran kha a tawsawh kan ti lai cu a tawsawh a forh e kha bantuk khan a si. Asinain US nih cun ram pakhat khat buainak hi a vai thlak tikah a vai thlak tikah khan kha a vai thlakmi ram kha a nihsawh le zei a rel lo kha si loin vawleicung pumpi caah a ṭha dingmi a ruah i cu buainak ah cun a va i thlak. A va i thlak tikah khan daihnak tuah khawh ai zuam. Daihnak tuah khawh ai zuam. JD Vance nih Vice President JD Vance nih Fox News he biaruahnak a van chim colhmi cu Iran nuclear a sernak hmunhma a ngan bikmi pathum kan hrawh viar. Kan hrawh viar nain US rammi pakhat an nunnak liam lo. Cucaah cun Democratic kan si zongah Republican kan si zongah hi US nih hlawhtlinnak tu bantukin kan hmuhmi hi kan lawmhpi ding si. Kan kan i lawmh ding si ti kha JD Vance nih Fox News nih kha a chim. E chim dun cu khat tluk a biapi mi Iran nih nuclear hriamnam sernak ding cu a hmun a ngeihmi hmunhma biapi pathum kha US nih fawi tein minung nunnak pakhat hmanh liam lo tein a va hrawh khawhmi kha US ralkap, US a thazaang, a fimthiamnak zeitluk in dah a san, zeitluk in dah a ngan ti kha a langhtertu pakhat a si. Cucaah cun. Donald Trump hi a rem lotu hna ca a huatu hna caah cun zahnok zahnok an ti i a min sak zong kha an thiam ngai. Khat le cun zahnok a sinak zong cu a um kho men i asinain ti van tuak tikah cu Donald Trump hi mah hlan in president rak ṭuanmi Barack Obama te hna, Joe Biden te hna ti nak cu tampi rian a ṭuan kho i Pakistan nih nai ah an chim bantukin Nobel Peace Prize pek a phu ko tiah an van chuahpi bantuk khan India le Pakistan karlak ah remnak a tuahtu zong kha biapi bik zu a si. Atu bantukin Israel le Iran karlak zong ah a tuahtu US, US le Qatar. Ci tikah hin tukum cu Nobel Peace Prize pek ding ah hin ahodah na duh cem ti khi a va si seh law Donald Trump hi ai tlak bik ko ti kha atu hrawnghrang kan ti le cuta atu lio boruak hrawnghrang ahcun amah tluk in daihnak a ser kho min um lo. Hi a chuah president a chuah ka te khan Donald Trump president ruan cun vawlei cung pumpi ral a thawhter lai hi ti bantuk a chimmi hna kha tampi atu cu atu ning boruak si ahcun Donald Trump nih hin daihnak daihnak ser khawh ding hi ai zuam peng i daihnak sernak dingah a hlawhtlinnak zong zeimawzat cu a van lang chin thluahmah cang. I Donald Trump nih hin a chim tawnmi cu peace peace through strength ti si i thazaang hmangin daihnak ser ti kha si. Vai a biafang cu zei ka te duh a nung lo ngai nain vawlei cungah cun kha dirhmun kha a haumi si. I toidornak in tahchunnak ah Iran te hna, Russia te hna, China te hna hi ti bantuk toidornak in remnak hi ser awk a ṭha lomi ram an si. A ruang cu thazaang thazaang hmuhsak hnu lawngah a con dingmi, a lung a ṭhum dingmi an si tikah khan tutan cu a ngaingai kan ti si ahcun Iran nih nuclear sernak hmun thum a biapi bikmi hmun thum kha US nih an theih lo selaw an hmuh lo selaw mah hlan vialte an hmuh an theih peng ko. Asinain an kap bal lo. An kap bal lo. US nih zeidah ai zuam? Biaruahnak in hi nuclear sermi a sernak program hi ngol dingin US nih a si khawh chung ai zuam peng. Ai zuam peng nain a si khawh ti lo hnu Kawl holh kan hlan si a cian kung ruahnak a dih dongh hnu ah kha hmun kha a va kahmi si. A US nih a fawinak a nemnak in daihnak daihnak ser ai tim peng i a ṭhatnak tuah ai tim peng i a nemnak in a tuah khawh ti lo hnu ah khan thazaang a hman. Cucu peace through strength ṭhawnnak thazaang ṭhawnnak thazaang hmangin daihnak ser ti kha Donald Trump i a tlaihtleng a biatlaih tliang pakhat a si. Cucaah cun tu cu Iran le Israel cu US President Donald Trump le JD Vance le Qatar Prime Minister an i zuamnak le an cawlcanghnak thawngin kahdaihnak cu an van tuah khawh phot i hi hnu pin lei ah tlamtling hram sehlaw i kah ti lo dingin remdaihnak taktak zong hmu ko hram hna seh timi kha cucu pakhatnak te ah khan van langhter le van chim ka duhmi si. Cun pahnihnak ah cun kan ram kong ah khan kan van kir ta lai i kan ram ah hin atu ah nizan ah KNU nih uh, Ṭhikha Ṭhikha Palei sakhan te Ṭhikha Palei sakhan kha an lak. An lak i SAC ralkap 60 reng lo an zam, hriamnam he an zam i mah hlan ah cun khika hrawnghrang sakhan in a zammi pawl he a rauh hlan ah khin Thailand an va phan. Thailand ram chung an va lut tawn. Atu cu atu tiang kha Thailand ram chungah an lut kha hmuh si rih lo. Cun lampi ah khan an zamnak ah khan KNU ralkap pawl he an i tong i a kah hna kap ti bantuk kha an chim. Le atu ṭhi kha ṭhi kha pale sakhan hi kum hnih chung KNU nih ṭhana chauh ah an rak hmanmi si. KNU he pakhatnak bik an ṭhana chauh Manipur Manipur kha tu ralkap nih an rak lak tikah khan 1995 ah an rak chuahtak i ṭhi kha pale sakhan ah khin kum hnih chung 1995 in 97 tiang hika khan ṭhana choh an rak hman. Cu ṭhana choh an hmanmi cu ralkap nih an rak doh ṭhan, an rak chuh hna ṭhan hna caah khan atu an umnak hmun ah khin an rak ṭhial ṭhanmi khi si. A fawi cu kum 20 le kum riat kum 30 kan ti la cu a rauh hnu ah an ṭhan ah choh hlun kha an van lak khawh tinak si. KNU nih hin tu hi teinak an van hmuh thluahmah i an hriamnam a ṭha, raldoh ning an thiam chin lengmang. Drone ṭha ṭha cun SAC sakhan an lakmi hriamngan miakpi kan timi pawl hna kha an van hman thluahmah tikah hin fawi chin chin khin SAC sakhan khi an lak thluahmah. Cucaah cheukhat lebang nih cun an chim i sakhan lak an an va kal ralkap pawl mu mipi ralkap pawl Raldoh kah tikah cun hmai ah a kalmi an um, hnu ah a kalmi um kha si i hnu a kalmi pawl hnu a kalmi pawl an va phak tikah khan hmai a rak kal ciami hi an hong kir i lampi ah sakhan lak ding um ti lo kan lak cang a dih cang ti bantuk kha an chim i sakhan lak ah va kal i hnu hmai kalmi le hnu kirmi hi i ton i khate khan sakhan lak ding lak um ti lo hnu kirmi hei ti bantuk hna zong kha an um len ti a fawinak ka chim si ahcun sakhan an lak tikah khan fawi tein an lak chin thluahmah cang. Kah hau loin kah hau lo an lakmi sakhan tampi cang. Cu SAC ralkap kha pum pum ai pemi ai surrender mi zong an um, cheukhat cu a zam mi zong an um. Ti ka tam deuh cu an zam hna. An zam hna ti khawh a si. I cucaah cun uh, SAC dirhmun khi te tu KN Kazin Kazin ramkulh chungah cun SAC dirhmun khi a chia chin lengmang i thazaang a chap a chap ve lengmang ko nain a si si kho lo. An sakhan pakhat hnu pakhat an sung lengmang i atu ning si ah khan cun KNU Kazin ramkulh hi a rauh hlan ah SAC a thiannak hmun ah a cang kho men ti kha kan Kawlram kong he pehtlai in thiamsang hna nih cun an zumhmi kan Kawlram chungin thiamsang hna nih khan cun an zumhmi pakhat a si. E Kawl lei PDF pawl kan ti la cu Kawl lei PDF pawl tu tlangcung hriamtlai phu si loin PDF pawl Mandalay PDF hei ti bantuk acun BPLA hei ti bantuk PDF tampi an UG tangah a ummi PDF le um lomi PDF zong tampi an um i hi kum li reng lo a si cangmi chungah hin PDF pawl hi ṭhanchonak tampi an ngei. Cu an ṭhanchonak cu pakhatnak cu hriamnam ser hriamnam ser a si i pahnihnak cu raldoh raldoh ning ka si. Raldoh ning le hriamnam ser ning ah an ṭhangcho ngaingai. Mah hlan ah tlangcung hriamtlai phu pawl an rak ngeih khawh lomi hriamnam zeimawzat tu PDF pawl nih an ser khawh. Mah cucu miakpi zong ai tel. Cun sermi chung cun Vei kha mawngtu meh mawngtu meh zin ti te a mawngtu um lomi motor zong kha an ser khawh cang. Cun drone in ṭhing khawh maw control in ṭhing khawhmi minung pakhat i cit khawhmi vanlawng mu minung pakhat i cit khawhmi minung pahnih pathum i cit khawhmi vanlawng zong kha PDF nih khan kan hnulei kha an rak ser khawh i cucu an hmang cang maw hmang cang lo ti cu cu theih um rih lo nain kan ser khawh i hihi budget kan neih si ahcun tampi kan ser khawh lai ti kha an rak thanhmi media Kawl media tampi in an rak ṭialmi kha ka rak hmuh bal. I hriamnam ser le thilri ser ah an ṭhangcho ngaingai i kha bantuk khan miakpi hei ti bantuk cun drone hei ti bantuk ṭhaṭha an ser khawh tikah khin kahdohnak tuah tik zongah nunnak a liammi an tlawm. Nunnak liammi an tlawm. Cun sakhan zong kha fawi deuh in lak khawhnak kha um lengmang. Cucaah cun atu ning kal khawh si ahcun PDF pawl hi an ram chungah anmah le an hmunhma cio ah hin biatak tein cawlcangh hram an van thok thluahmah cang lai ti kha thiamsang tu U Sihni U Ci Min le Tan Su Nain ti bantuk hna nih khan tampi an chimmi hmuh khawh si. Ti kha cu ka van hrawmh ṭhan duhmi hna si. Cun donghnak lei ah pakhat te biapi ngaingai tiah ka ruahmi cu brainwash breaking brainwash media kha YouTube channel ah khin breaking brainwash ti khin va hawl u law tampi video ma zoh ding um lai. Mah pa nih a chim tawnmi le interview a tuah tawnmi hna khi kai men ahcun hrelh lo tein ka ngaih pengmi si. Mah pa nih a chim mah pa khi ralbawi hlun a rak si ve i ralbawi CDM a tuah ve mi si tikah i ralkap chungah khin hawi le phe ti kan timi pawl mu phe ti timi pawl kha tampi ai chiah ve mi a si i media dangdang cu an ṭialmi cu a si lo na mah pa nih a chimmi kha kan van hrawmh ta hna ka duhmi cu Naypyidaw khi tu khi minung hlan nih khin khansit khansit khamnak ralkham kan ti le cu ralkham kha biatak tein tu khi a timhtuahter hna ti si. Zei ruang thla ralkham cu ralkhamnak cu a timhtuahter hna kan ti si ahcun KNU nih teinak an van hmuh chin thluahmah, AA nih teinak an van hmuh chin thluahmah, PDF dangdang nih teinak an van hmuh chin thluahmah tikah a tangmi cu an van naih chin thluahmah mi cu Naypyidaw si. NUG nih a rak thanhmi Lanmi alung Naypyidaw toh lam vialte Naypyidaw lei ah kan hoih lai ti kha 2023 ah khan sako an rak thanhmi kha mah ning bantuk khan tlangcung hriamtlai phu hna nih siseh cun PDF dangdang hna zong nih siseh law nikhat hnu nikhat in Naypyidaw kha an naih chin thluahmah ti khawh a si. Kha tikah khan Naypyidaw khi mah hlan zong ah ralkhamnak cu khan sit cu an tuah an ngeih ko nain mah nak khan ṭhawng deuh le ṭha deuh chinchin khan a tuahter hna ti a ruang cu a thin a phang cang, a lungre a thei cang. Khakha zeitik ah dah an kan nam lai, zeitik ah dah an kan luh hnawh lai ti lawng kha atu hi an ruat cang le an thin a phang lungre thei ngai ngai an um ti kha Brainwash Media Breaking Brainwash Media nih khan a chimmi te kha kan van hrawmh chinmi hna cu cu Naypyidaw ummi ralbawi pawl an dirhmun cu a si. Le Hi in ralkap thazaang sithmuh ṭhan upri tuah an ti. Minung thar zong tampi a lak hna. Vanlawng a ngei. Russia le Tuluk nih phunphun in an bawmh, an dirkamh. Tangka laknak tampi a ngei nain atu tiang ah a dirhmun khi a chia lei a panh chin lengmang. A chia lei a panh chin. Ralkap sakhan sakhan a hngakmi ralkap pawl hrimhrim kah hau loin a zammi le ai pemi an tam chin lengmang tikah khin Naypyidaw mi ralbawi pawl zong khi atu ning in cun sau kan rau la lo ti kha an ruah cang ti khi an chimmi si. Cucaah cun Naypyidaw zong tu biatak tein ralkham an salter hna, khansit an timhtuahter hna i NUG nih a thanh bantukin Lammi alung Naypyidaw doh timi hi a rauh hlan ah tukum chung ah hin kum dongh lei tal ah hin cun a tling kho hnga lo maw ti kha keimah nih kha cun ka hei ruah ngai. Sihmah vial kha tutan cu kan van ruah khawhmi siseh law Iran le Israel i karlak i remnak um khawhmi zong cu thawngpang ṭha ngai ngai si. Kan ram ah mipi ralkap teinak kan hmuh chin thluahmah mi le Naypyidaw i ummi pawl ralbawi pawl zeitluk in dah lungretheih an um ti thawngpang zong cu thawngpang ṭha ngai si le mah cu tutan cu thawngpang ṭha kan van hrawmh khawh tawk hna. Mah vial cu siseh kan Pu Trump ca thlacam hna usih law Nobel Peace Prize zong pek ding hrimhrim in a hmuh khawh nak hnga te makha hmuh ding zong ai tlak bak mi si tiah ngam ka hi ruah ca khan mah te cu tutan kan hrawmh khawh mi si lo. Okay, cu vial cu video dang na to ṭhan halai nan dihlak chungah lunglawmhnak tampi ngei.